innilega afsökunar að æða svona inn á okkur en við langar svo að eiga við ykkur stutt spjall. Er það í lagi? Já, já, við nú reyndar að vinna hérna en... Ég skal vera ofsalega snögg. Já, sjálfsögðu. Já, já. Hérna, fyrir að fyrsta þá langar mér kannski að vita hvernig það kom til að þið tókuð það að okkur á fræða landanum framkomu og almenna kurteisi. Já, það var leitað til okkar. Það var leitað til að margir aðilar sem höfðu samband við okkur og kvött okkur mjög til þess. Já. Og það voru aðilar hérna innan sjónvarpsins sem fóru þess og leit við okkur að við tækjum þetta á okkur. Já, en ég meina er það vegna þess að þið eruð kurteisir af náttúrunnar hendi eða eruð þið búin að lesa eitthvað til eða hvað er málið? Sannarlega við... Ég á nú fyrst og fremst mínu góða uppeldi að þakka á foreldrum mínum. Já. Og ég, þetta aðalega þakka held ég. Ég held ég segi sömu sögu. Já. Ég sjálfur hef hérna hlotið mjög gott uppeldi. Bæði sem sagt hjá fóldrum mínum og sískinum líka. Já. Og kennt okkur góða siði. Já, já. En hérna, já, en við höfum mikið stúdrað þetta sem sé og erum búin að svona þess vegna vorum við fengnir í þetta. Já. Já, þetta er alltaf verið okkur hugleikið áhuga mál. Já. Kurteisi og framkoma og hegðun við nýmsu tækifæri. Og komið tíma að dreifa þessu. Já, og komast komið tíma til þess núna á þessum tímapunkti. Já, en af hverju það finnst ykkur hérna, já, Íslendingar almennt eiga í erfileikum með mannleg samskipti? Það er til í dæminu, já. Já, ansi oft. Og þess vegna þótt okkur einmitt ástæð til þess að hefja þessa þáttar við okkar, þannig í dagsljósi. Að, já, það er rétt, það hefur... Maður sér ýmistæmi þess að... Já, það er víða ábóta, það er víða sko ábóta vant í hegðun Íslendinga. Já. Sérstaklega biðraðamenning. Já. Hún er ekki til á Íslandi. Nei. Og ýmislegt svona það sem við höfum tekið fyrir í okkar þáttum. Já, sérstaklega. Já. Þú veist svona vanda svona mál sem kom upp og svona leigubílstjórar. Já. Og svona ýmislegt. Já, bara í þessu daglega... Vinnilega. Já, akkurat. En segjum nú eitt. Það er kannski sérstaklega hérna biðraða menningu svo. Fyrki, ég hérna er alveg, mér langar bara svona að lokum að fá að vita hvað er kannski svona uppáhalds ókurteisin ykkar. Já, uppáhalds ókurteisi. Uppáhalds ókurteisin mín er svona hroki og yfirgangur og sjálfhól Já, það er svona uppáhalds með ókurteisi karakterar sem vaða áfram í. Já. Vistu mjög gaman að þessi ókurteisi þegar fólk er að gera svona síma, hringir eitthvað, hérna bara númer, skilurðu. Já. Og svona, halló, raskat. Já. Eitthvað svona, skellt síðan á. Já. Það finnst mér það. Við höfum nú aldrei gert það. Nei, en hérna. Nei. Þetta er svona skemmtilegt. En við þekkjum fólk sem hefur gert svona. Já. Jú. Gera gott starf. Já, við vonum bara að þið hafið gagn og ána í aftur. Við höldum þá bara áfram. Já. Takk. Þessar. Við erum kurteis. Já. Þetta er já, við vorum hérna alltaf annars. Takka fyrir hérna, takka fyrir... Hvaða ókurteisi finnst þið vera algengust hjá Íslendingum?